salga, ya no. Ya. Cuidado, ya no salgan. 8-7 va a
ahí voy a comprar algo. Mira, Nico, allá del otro lado está la mochila de Gustavo y hay un Aquarius de naranja. ¿Por qué no la vas a agarrar? Cuidado, estoy filmando. Muy bien. Ojalá tenga suerte. Ojalá tenga suerte.